Y un señor, güey, pues tranquilo, ¿no? Pero de repente el vato, güey, le pegó una pinche enfermedad en la pinche garganta y comenzó el vato. Pues su puta madre. Y lo vio un camarada, güey, le dice, oye, dice, ¿por qué andas así? No sé, dijo, así, amanecí. Ahora, dijo, amanecí con una cosa en la garganta, dijo, que no se me quita. Oye, güey, le dijo, pero, ¿qué tomaste? ¿Qué comiste o qué? Dijo, no sé, dijo, es que sí, amanecí, dijo, y la neta, me siento incómodo. Oye, güey, le dijo, ¿y por qué no vas, dijo, con el doctor Hall? Dijo, el doctor Hall, dijo, cura todo ese tipo de cosas. ¿A poco, dijo, sí me curará? Dijo, sí, ¿cómo no? Dijo. Va el vato con el doctor Hall y le dice, señorita enfermera, dice, tengo una cosa en la garganta que no se me quita. Le dice la enfermera, ¿y cuándo le comenzó a usted eso? No, dijo, me comenzó ayer, dijo, pero me recomendaron que viniera con usted. Tranquilo, dijo, ahorita viene el señor doctor Hall, tranquilo, tome asiento. Muchas gracias, dijo. Diga, que como, ¿a qué horas llega el doctor Hall? Dijo, en unos momentos llega. Al rato, güey, llega el doctor Hall. Buenas tardes, hay pacientes. Señor, me encuentro yo. Tranquilo, tranquilo. Ahorita lo van a curar. Dijo la enfermera, todo va a estar excelentemente bien. Muchas gracias. Era un concierto ahí platicando todo. Y dice el doctor, ¿y cuándo le comentó a usted eso? No, dijo, pues, que comenzó hace días. Le voy a dar este medicamento, dijo, si no se cura, viene mañana. Muchas gracias, doctor, que le vaya bien. Adiós, señora enfermera. Hasta luego. Que le vaya bien. A los días se encontró el vato y dijo, oiga, ¿cómo le fue con el doctor que le dije? A toda madre, dijo.